Vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Bonsoir, bienvenue sur Viremam.tv. Au sommaire, comme du déjà vu, du déjà entendu, c'est le sentiment qu'inspire le manifeste électoral des Rouges Mauves. Réaction dans le camp de l'Alliance Lepep dès le début de ce journal. La pension de vieillesse à 5000 roupies, payable dès que l'Alliance Lepep arrive au pouvoir, engagement réitéré par Vishnu Lutchmeenaraidoo. Également à la une dans ce journal, Soomnuth Deltamon qui revient sur le passé du MMM. C'est toute la population qui avait souffert avec ces grèves. Et enfin, on termine avec cette annonce de Xavier-Luc Duval. Une ambassade sera ouverte en Arabie Saoudite. C'était hier lors d'un congrès à Quatre-Bornes. Voilà pour le sommaire. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Merci d'être avec nous sur Viremam.tv. L'Alliance Lepep déplore le manque de vision et le manque d'ambition du manifeste électoral de l'Alliance Parti Travailliste MMM. Cette alliance a présenté son manifeste aujourd'hui. C'est du déjà vu, du déjà entendu. La réaction de Sir Anerood Jugnauth. Navin Ramgoolam, li dir ou aster, ki pou donn popilasion la delo 24 sir 24, 7 zour sir 7. Antouka, mwa, mo pa krwar li ditou. Mo konn so manier. Promes, gran, gran promes li fer, me aksion, touzour zero. Se enn dimoun pa konpran ki priyorite pou enn nasion. Li napa konpran ki apel vre progre pou enn pep. E li ena labitid nek blafe, kouyonn dimoun, e sa, li dan so natir, pa pou kapav sanz li. Se enn fe de sa kanpagn la, se tou zafer ki nou finn anonse, de, trwa zour apre, zot vinn kopie li. Segon, gouvernman travayis pe donn limem enn sertifika dinkonpetans. Parski pe vinn repet bann zafer ki obvious, ki on dire ti bizin fer limem, e li donn limem enn sertifika dinkonpetans. Mo pa konpran ki manier Navin Ramgoolam kapav sign enn dokiman koumsa, ki donn limem enn sertifika dinkonpetans, san oubliye ki li finn 14 an o pouvwar kom Premie Minis. Permi a pwin, par exanp. Si pe bizin aret permi a pwin, remet konter a zero, se finn mal inplemante, pena lot rezon. Pansion vieyes, ogmantasion, li dan nou program, repa so an lekol primer, li dan nou program, lozman sosio, nou met 2000, zot met 3000, sertifika dinkonpetans ki Navin Ramgoolam pe donn Kasenally, parski Kasenally ena miliar dan so lakes, e pa finn fouti konstrir de mezon kouma bizin, kelke santenn de mezon sir le 10 an ki zot finn res o, 9 an ki zot finn res o gouvernman. Donk, lozman sosio, kopie seki nou pe dir. Konze maternite, kopie seki nou pe dir. Ogmantasion konze maternite. Donk, se vreman enn alians san okenn orizinalite. Nou rapel ki manier e Navin Ramgoolam e Paul Bérenger ti'nn ferm parlman. Preske, mo dir, preske enn bann ane parlman pa'nn sieze. Parski zot dir ou zot ena tro boukou travay, zot ti bizin donn tou zot latansion pou al prepar le proze de Deziem Repiblik. Me kot le bi ete? Ou pe dir dimoun, vot pou enn sanzman fondamantal, mazer, kot pe al morsel nou konstitision, avek enn proze ki pou mark lavi e lavenir de Lil Moris a zame. E ou mem pa'nn ena lakapasite pou prezant enn proze, enn draft bill omwin. Autre réaction, celle du docteur Mamad Khodabacus. Ce manifeste électoral démontre le manque d'arguments de l'adversaire, selon le candidat de l'Alliance Lepep dans la circonscription numéro 2. On écoute le docteur Mamad Khodabacus. Nou adverser, ki ti dir so lalians baze lor enn program, ki so manifes ti deza fini fer. Nou pa'nn trouv li, zordi nou trouv zot inn amenn zot proze. Se enn proze kouma nou apel li, peroke. Zot anvi gore, me gore osi zot pa finn konn gore. Tou seki nou finn mete dan nou 12 proze prioriter, zot inn kopie e finn mal kopie. Alor, se enn lalians trouve laba, sipa Modernite, Touni, sipa kouma li apel li la, enn lalians ki pena okenn proze de sosiete pou nou pei. Pena okenn inovasion, pena okenn ouvertir, pena nanye, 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 apar mal kopie seki nou finn deza prezante. Lapopilasion pou trouve kot sinserite la ete, kot lekip ki ena vizion e kot lekip ki a bout de souf. Le docteur Mammad Khodabacus, candidat de l'Alliance Lepep dans la circonscription numéro 2, qui est notre invité dans la rubrique Invité du jour. Il répond aux questions de Rudy Viramundar. Autre sujet à la une ce soir, la pension de vieillesse payable dès que l'Alliance Lepep arrive au pouvoir. La pension de vieillesse annoncée à 5000 roupies. Vishnu Lutchmeenaraidoo, candidat de l'Alliance Lepep dans la circonscription numéro 7, affirme que les adversaires essayent au fait de rattraper leur retard accumulé, selon Vishnu Lutchmeenaraidoo. C'est sans doute une déclaration qui fera beaucoup de vagues, celle de Somdutt Dultamun qui s'est confié à l'équipe de UI TV. Dans cet entretien accordé à Akhilesh Rupan, le président de la Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation revient sur le passé du MMM. Il explique comment les grèves organisées par le MMM a causé du tort à toute la population. Je propose un extrait de cet entretien accordé à UI TV. MMM dan lepase ki linn fer? Ou pran dan lezane 1973, 74, finn fer lagrev dan dok. Pei la paralize pandan 2 mwa. Bato vinn, pa kapav vinn Moris, li al debark bann lartik La Réunion, Lafrik di Sid. E sa bann lartik la, kan rever vinn Moris, so pri ogmante. Trwa fwa, de fwa, trwa fwa pri ogmante. Nou pa ti ena vrak. Nou ti a la mersi de sa bann lagrev ki zot ti fer la. Pei la inn soufer. Sa pei la ti tom azenou a set epok la. Bann la pa ti panse ki kantite lapopilasion pe soufer. Zot fer lagrev dan transpor piblik, Vacoas Transpor ferme, Long Mountain bus service ferme, Moka Flacq bus service ferme. Tou transpor paralize pandan boukou zour. Dimoun perdi travay, kontroler, sofer. Ena sofer inn swiside, ena fami inn kase, mari fam divorse, zanfan soufer, ziska zordi zot pe santi sa sekel sa lagrev la. Bann fami brize ziska zer. Finn ena lagrev dan lindistri sikriye. Sa lepok la, mo frer, milie darpan de karo kann brile, al dan lafime. Mwa, mo ti ena de arpan plantasion kann, mo'nn soufer, larm inn koule, disan inn koule dan mo lizie. Parski sa kann la, nou pa ti kapav anvay moulin, nou ti bizin koup sa kann la, zete lor miray, parski moulin pa pe roule, kann la pa ankor pare. Sa kalite mizer la, zot donn nou. Li enn pase bien, bien negatif. Lakoz sa, mo dir, mo pa kapav vot MMM. Mo lame pou koupe si mo vot MMM. Mo dir, olie sa enn vot ki reste la, mo prefer donn MSM. Mintnan, MSM osi ki fer? Se parski si Sir Seewoosagur Ramgoolam, nou dir li, per de la nasion avek fierte, me egalman, Sir Anerood Jugnauth finn per de Lil Moris ekonomik, kan li ti fer Premie Minis, kan ti diriz sa pei la avek fermte, li finn refer nou lekonomi. Be, mo ena tou mo loner vot MSM. Et on termine avec cette annonce de Xavier-Luc Duval hier lors d'un congrès à Quatre-Bornes. Une fois au pouvoir, l'Alliance Lepep ouvrira une ambassade en Arabie Saoudite. On écoute un extrait du discours de Xavier-Luc Duval. Ki nou ouver enn lanbasad an Arabi Saoudit. Parski ena milie Morisien ale, dizenn de milie Morisien ale an Arabi Saoudit toulezan. Boukou tom malad laba. Ena mem perdi lavi laba. Anplis ki sa, potansiel touris, potansiel linvestisman, li enorm. E la, nou ena bann plezir pou anonse ki Lalians Lepep dakor ki bizin enn lanbasad an Arabi Saoudit e ki nou met enn lanbasad. Voilà, c'est la fin de cette édition. Merci de l'avoir suivie. Je vous rappelle que vous pouvez retrouver Mamad Khodabux qui répond aux questions de Rudy Viramunda dans notre rubrique Invité du jour. Vous pouvez vous aussi suivre cette campagne électorale, partager avec nous vos clichés, vos commentaires et photos sur info@viremam.tv. À demain pour une nouvelle édition. Nou vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite.